Umviriza, uyu mukobwa akuna ubwenge bwiwe bukatse mukamanuka n'umunsi bwamanutse. Wewe genda, ejo nicane nawe nzokwinyisha. Ibiharage, urabibona, ibiharage tuba tutonora isaha 6 ukaburungu uzobihereza. Ah, jewe ibyo rero nibyo nzananga. None Mabdu, je ndi umukozi. Bandanye, erega ni mubandanye, bandanye muyaga. We muhungu, we muhungu, wewe uramaze kumva izina Kibutura ngaha aye muri quartier. Umviriza we, nagutumye ko, sinagutumye ko mfone telefone, nagutumye kuze tuyage tubiheze. Umviriza rero, kurya twabivuganye, nkeneye wewe nshorera amahera 20 tugende muhira ndakwereka mushikanje n'icyuki. Uyu ni umujama iwashwaze dutemberana cyane. Umviriza, umujama amaze kutongoza umudemu ukangurunguru, batunze ingurube. Ingurube? Batunze ingurube, batunze ingurube. We nuzi ko uri ali? Ehe. None nuzi ko uri umwisilamu? Ehe. Mucika bagende mu bakafiri. Ugana kumpora ivyo cyakugurisha ahantu nagurisha bigire muri sawu ukuzanira ibyo by'uburofa. Uburofa genda, ariko utabona nagurishije inzu nayigurisha kigira muri sawu ico twenzokana mu kabo ico cyo kumba. None uzoyigurisha nanje sinzosinya. Genda mubwire imisokwe, genda mu kibiganzi mu kabo uzogenda mu kibiganzi wowe urakurira umukoma wewe. Umuntu agurira inzoga akaguma anywa amazi, ubaza kunywa amazi kubera ntayakunda. Guma widoga, nje ndamaze kumukunda kandi simpinduka. Uguma ari kunywa ya. Kaka, ndagiye. Ariko nukuri uja kuvukana n'abana, ukavukana n'umwana w'ikigoryi, w'ikigoryi, w'ikibumbafu. Reka je n'ahantu wagurisha nigire muri sauza nk'abandi iyo bagiye uname gatorongorwa mu kabo azogenda kuca ibigazi azokwibaza utevane twese. Jewe Kibutura nta kuntu yomfatira kw'inkoho agombe kundasa ngo niko ngiye gutongoza ujya mushikiwe. Nikibaho jewe mfise amadorari. Cambere jewe menyana na perezida, buramatari, musitanderi. Je nta numwe je tutamenyana na perezida wo muri Amerika, je turamenyana. Nta kuntu Kibutura yoza kumfatira kw'inkoho, umugabo nkanje, umusitari amenyekana, umuririmbyi. Kibutura nikibaho. Je Kibutura yaransuzuguye, yarankenge. Menyana na buramatari, perezida nazi. Aca, ndakubonye uroramba wa mushiki wa Kibutura. Nyaruka hano, nyaruka, nyaruka go. We none mushiki wa Kibutura. Aisha, waberewe. Ya, birasanzwe. Ndaje. Oya. Umva kama mutori mukobwa mushiki wa Kibutura. Ndambwira. Kubona ubwo mutagati menyeshu yanjye erega naho musaza yafatiye ku pistora inkwagomba kundasa. Urazi ibintu biruka, urazi ibintu biruka. Ya. N'amadolari nkamubibona ko baririwe. Kwanza raba mpera hasi no hejuru, ndambaye Nike, wawe ndambaye Nike iyambara wa 50 Cent. Raba uyu mupira uyu w'abasitari, raba kano gashakoshi. None ibyo uriko urambwira ubwira. Ndiko nakubwira kugira unyemere, harimwo amadolari waba urafise kugira unyemere. None sindagukundiye? Era akanyeyo mana yaje afise akanyeyo mukama mana. Mbwira, wasaze. Ndasaze. Umuntu agukunze uca uvuga ngo yasaze, kandi ndagukunda, ndasaze. Wasaze wewe, kandi ndamaze kukubwira byose, ndagukunda. Unkunda gute? Abakobwa turayambaye mu musazi wo mu bwawe. Uyu ngo ni umusazi wo mugabo. Raba iyi style ndambaye. Style ya kiswagaswaga, ya kiswaga, uyibona gute? Raba ukuntu ndaberewe. Ahubwo we ntumaramara. Iyi style iyi ni iy'Abamerikani. Y'Abamarekani, ugenda gusa mu ibarabara. Ngo ngenda gusa, raba ukuntu havanishije. None. Ziriko Imana ko yaziguhaye. None kuguma wigiga inyuma, nyegera. Genda hariya sha. Oya, kuguma unyegera. Genda. Kandi kibutse iminsi yose ngewe wamuntangura yo ndi kumwe na mushikawe. Ubu nzaniye amabuye, urya munsi wafatiye ku ipistora. Utengusa nakutumye saa ngapi wewe? Si ico gishenzi kimpamagaye. Urumva rero, ubu umuceri wawe ndi umushenzi. Nakubwiye kwanza, je sinakukorako, sinakukorako. Kibutura. Akaanza. Kibutura. Tugatware. Naona kuchocha Kibutura, bwa mbere wantwaye isimu, ubu ntwaye amahera yanjye. Fukama. Kibutura. Fukama, natoli pistola. Ndakurahiye, je mino minsi yose ndatera ubwoba. Ndabutera ubwoba reka genda gukunda. Je ujya muhungu mwari ninde? Uwo twigana. Je ndi kijuju rero, ariko ujya muhungu w'ibidedi menga avukana na Bobo Bare, ni umunyeshuri. Reka zijya nizo style No mw'ishuri arinjira? Arinjira. Sawa, bandanye mbesha, nta na kimwe. Hari ikindi washima? Bene byo kubwiza ukuri, ubu uri mu bantu basigaye bantera ubwoba. Ndabugutera chéri, reka genda gukunda. Ariko vraiment, iyo nagutumiye nkicara nkafyura amaso agahera mu nzira, wikima n'ishaso n'ubwoko, eh? Kiki. Ndakubwira, mwaka gace k'iwacu aka, je ndavye abantu b'abajene baba mwaka gace k'iwacu, ndabona nk'abarufu. Abajene, abademu cyangwa abahungu? Yaba abahungu, yaba abademu, bose. Icyo nawe uramaze kukibona, kumbe nawe uri n'ubwenge. Neza rwose, jewe bwarapanze, bwaruzuye, kuko Imana yarabumpaye bukwiye. None wewe uri kuraraba aha muri ino cité y'iwacu, nko ku ruhande rw'abademu, umudemu wovuga neza uri kuraraba mwiza anafise n'ubwenge ninde? Ni wa mudemu wa wundi umwe afise inzobe nk'urupapayi. Wa? Umwe afise inzobe nk'urupapayi. Divine hari epfo? Divine kajya gapuyupuyu. N'uwa Enoke? Nujya mudemu yitwa Shamshe, umwe wa muciki wa Kibutura. Ujya mudemu aruzuje, umengo ni umbona mba uravye inyuma ukuntu ijisho ry'umengo nakagorora, inyuma naho ho, umengo n'umugina. Harya abantu mwonze muri n'ubwenge neza. Umva rero, uratanguye kuntuka. Ariko uri kuraraba mu bakobwa bo mw'ino cité, ujya Shebusa niwe ubona ko ari umudemu mwiza afise n'ubwenge mu mutwe? Reka sha, ubwo je niko namurondera arombera umugore, ivyo rero wicara ubimenya. Wewe aho uratakaye neza, aho utwawe na rwaba, sinzi niyo rwagutaye. Ah, njiye nawe, kumbe nawe uramukeneye. Mbere y'aba batanga ama award y'abakobwa batagira ubwenge aha mu Burundi, ujya niwe yoyitahukanye. Nahora ndiyumvira, ndibaza yuko abantu bafise igitambi, abantu bavyibushe, ko bafise ubwenge, kumbe n'ibigugu n'izirinoke. Ariko uriko uraraba Shemusa hamwe n'urya mamudogo wa kangurunguru nani zaidi? Ujya butuwa butuwa, ugomba gusiganwa n'umwana afise imyaka 15, unagutangariye. None waho uri rukenja miswi, uri rukenja miswi. Ni ibyawe kumenya. Je nakubwira, hajya kwa Shamusiya simvaho ryari, ndaragiye iwabo, ngiye iwabo ujya kibutura antwara isimu, ndarayihevye. Igira kabiri amura duhagararanye hajya, mfise agashakoshi, kajya gashakoshi karimwo amahera y'abandi yangana n'200,000. Kibutura yari iremeye, aratwara. Rero je mbwira yuko ndomuheba urya Shamusiya, never. Umbwiye ko neza ko kibutura yagutwaye isimu hamwe n'amafaranga? Neza. Turazi amafaranga kibutura yandiye, nicyo yarya amahera, ambwira ngo azompa urya mushiki we, ngo nibisigi ngo bamusigiye kuja kuraba urya mushiki we. Nubwo uvuze ngo nakubwiye ko abuze mu mutwe, ibaze nka jewe, urya mukobwa kanya azi amahera aja nayo kibutura kugira shikire urya mukobwa bivukana. Ah, kumbe kibutura niyo miti yiwe aza arakoresha yo kwiba abantu, kumbe nawe yarakunyaze. Naje niko vyagenze. Mugabo wewe hari ikintu wambwiye bijanye n'urya mamdogo akangurube. Urya rero, urya niwe nanatiye ko. Abanatiye? Ashajya simva ko. Mbe iwanyu muratunze ingurube? Muratunze ingurube iwanyu? None bajya saboroza hajya n'utwariye ibigurube byinshi? Harya inguru. Hajya utari umworozi muri rujya rugo, je ndaragumvise, muri rujya rugo utari umworozi ntibakwemera. Ndahira. Nukuri kwa Yesu. None basi worora inkoko, ninazima ingurube canke n'inkako umworo? Utwo dukoko tugugwa 600, ubwo mugani ugeranye n'inkoko zigugwa n'ingurube zigugwa amamiliyoni, wagana ubukoko ubukoko. Kose umviriza, uko ari uko bizogenda kose, nimba borora ingurube, nimba borora indege, nimba borora imiduga, jewe ntuzombaze, uracumva? Ico nzi coco, ingurube n'igitungwa, n'umugore nzomuzana nk'igitungwa, ntamutunge nawe nyene. Nta kibazo. Abaswahili bavuga ati kajaribu bahati yako, bakwemereye muri bibibi, muri bibibi, muri bibibi bibibi. Nzoca izo ngurube nyene nizo nzoca ntwara, kandi bazonyemerera. Nta kibazo, nanjye nzoyambara isuti. Wowe uza muri mariage yiwawe. Kubera niyo mvuga abantu mufise nta kibazo, niho abantu mufise ibitamba atabwenge mufise kendiyo.